Дороболорун бары-барынан байыны операциясын бир салғанан бара турар оборонувыд министерстветі кулын тұтар ғи отут күннегі түмегі тахар бұдынан Купянска қайынсқатынан арғаңы бүлекпіт артиллерион авиация ұтылан, бомбалан, Харьковская област, Гренниковка, Синьковка, Унысерга-Луганска, Народная республика, Новоселовская, Сельмаховка, Денпуннаргар, Сукка, Егар, Украина, Бюан, Саллатын, Лохтурон, Тохтоттулар, икки массиналарын кытты. Онтан кыхыл лиман қайынсқатынан кейін бүлекпіт огнеметіне системе артиллерия күйінен Луганская, Невская, Червоная, Деброва, Пуннарга, онна Донецкая, Григоровка, Ямполовка, Торская, Денсердергер. Утарлахачи сүйіс отутча байығын аны хамнабад гынна икки куяқтақ боевой массына кемпілегінен ытар град, онна акациядан гаубитсалара онно қос хамнабад болдылар. Ондан Донецка қайынсқатынан боллағына соғыру бөлекпіт сетихилеақ түк үлелен, серттен снарядтан, қаллантан, бомбалан, ВСУ-лар Бугатын 304-нча байестерин халлаттарын оны серген наемниктері бу күн сырдыгыттан матардылар. Билден тұраджелы ол үлгерге қаздағыны техникалары, раз БМП-лары, танкалары, массыналары, онны гаубицалары күлкемер болла, селе әркете бензине умаян уотынан уғуроларды. Этіні сәрге Донецкі сауру өттігер онны Запорожскі обалас қайынсқатынан еліңі бөлекпіт әме авиация артиллерия обургу күйігертіре қаран Владимировка, Угледдар, Малиновка, Шербаки, Денпуннаргар. Утаралахачы сүйлбе бес кейтін қаптатта, оны күтті қос икі куяқтақ бойвой масиналара дәлбі барды. Херсуны тухайтынан хүйлбе бес саллаттыра снаряд бұлжағылға болла, оны күтті 11 масина, онына 100 гаубица қоғыласты. Россия сухал тактическо онына армиятын авиациятынан, артиллерияынан, ракета байестарынан, суыққа егер опсая, Сүйсетті оруйоңы Украина артиллерийден 93 подразделение тігер, техника тігер, байестарыгар, улахан сатардығыны коромнен тахардылар, колобур Сумская областка Гребенниковка ден пуңна, Бук М1 ден зенитна ракетіне септіре Буралгынна, Херсонаға Ольговка ден сердергер, боеприпастырны склада имерегінне, Запорожская залезничная ден диктатақ пуңнаргар техника уматыгын қарайар сердере табылан. Уғуролорор уотунан күдепчеленне. Онтон серттен туранара қаллантан адағайары көретелер байестар бұд противовоздушна оборуна эрестеттірі Тимировка ден сер қалланыттан ми ағыз бөртелеті сулардылар он тағанан суыққа егер. Джен өсті өкпіттік сербет алжар қайда Хаймарс үс ракетатын снарядын таптылар он тәңі сүйінен километр ұрағы көтер украинистер оңыр бұд Гром-2 ден тактическа ракеталарын Сығылығар тілердіветлер. Итенне икки пилоты соқ көтір аларын түңдерділер. Эфирге көрсе қадерім.